Inyuki u nlama yéñ i yi wemede? Di nla kobol i buk ini le yéñ ni kal le hala a yé u wan le u léba ngim yom tole ngim jam u nyi bé tole u nok bé i ke bisu. Di nla kobol i buk ini le yi ni kal le hala a yé i tééda i boña i jam u ntehe tole u nigil tole u nok i ke bisu. Mut a nlama yéñ i yi nyemede inyule hala a nhôla nye i yi gwel nyemede i ngéda jam li mpam, ni i yi semba mam ma nla tééñga nye. Hala a mboñ mut le a nyi ane nyuu yé i ngéda je, i ngéda nyôba, i ngéda ba nsuu nye nyumbi to sañ, to i ngéda ba ntjak hop libai i ke bisu. I ngéda mut a nyi nyemede, hala wee a nwas libak li mañge, hala wee a nañ, hala wee a nyi i mam ma mboñ nye le a nwéha bé bôt nyuu niñ a niñ. I ngéda u nyi wemede, u nla yi semba ngim makon. I ngéda u nyi wemede, u nyi bilem gwoñ bilam ni bibe. Jon u nok le ngwo i yi juu jé ni ñem.